Oh, good morning. Uanajak thangkha ano para nugwi. Hai, bai khe borok soi tong khe sa hwnwi. Ang bo soi sini dophro kaphra, dophro kaphra ma khaising mani ta soi sidi. Video ba tei slam jaya ta usang rok khe do. U ADC o tam tam soi soi ba kagoj joma rwlai jotono. Yang phaio khe nari. Para phaio khe allergy wngkha. Ani mokol gana tora o allergy wngjakha. Tangwi hino ang para o mwkhang phungo basai mwkhang subai khe hwnkhe se allergy wngjago. Hinkhe ang tam sai tongmani ADC o tao jotono kagoj joma rwlai tongya teba. Acha khe tong nini ta. Bangmani ang o swkang simi amo lai singmani. Hinkhe o swkango phaikhe, o swkango bang ADC o phaio. A dino bo, a dino hwnkha ang draft simi se cut khaima thango bank o. A dino joma rw rang maya. Maya ta draft maya a dino hwnkhe miya khe draft mankha do, miya draft manwi line o bachama se. O ma sal thangkha koita stam phang chwng a jaga no. Sir, aro no draft joma rw khe pone soita baji tongkha. Chwng, ang khe miya bo khe miya lama kwcharo sogwi phuru no railiya khwna rw phaisin na hwno. Ang haino dehar kwlwi tongkha, mai bwsa je phung aisisi phailaimani miya chwng Agartala ni ta phung aisisi phailaimani. Tongkha, srapsa twi simi. Ang khe line bus khe bo khe aswk twi tongkha ta haino. Hinkhe bo khe aphuru thanglaisinai, thanglaisinai hin tongkha. Hinkhe tini bo thangwi tini khe line ma basa glak ba aswk aswk ma basa tini pura yang lama jora. A jaga o iko Nogorai o sina, Nogorai o narwk bwla kagoj ta hinkhe a jaga o a lama jora sokoi tong phaikhe line se chwla rok line tei logo kharmui sinjak miya. Hinkhe ang se chwng line kolokma bachaui a jaga o sogwi twi sogwi twi wngphuru hwnkha ang soita tei narwk liya ang borok bwkha twk twk wngmani ang borok gate bwskango bini twi kagoj narwk ya phone samani hinkhe ulo hwnkha hwnkhe twi khe bini khe token mankha ang khe kagoj ni checking bakti. Ang to bo tei kaisa bes hapri din sawi hapri rohorkha chwngno. Hapri rohorwi ang kagoj joma rwui male baini somoio wngkha hwnkhe ang khe token man thangkha, bini somoi khe buita aswk kolokma phungni simi bachai tongmani jotono hwnkhe bai khe tini nini kagoj joma rwyaui thangna buchung laiba jotono rwi thangna buchungo ta. Ihi ma sitoknai ma sitoknai hin tonglaikha ah jagano. Hinkhe kok banglaiwi gate o narwk maliya bui kwbangma hapri phaibaikha ah jagao ta. Hinkhe ba aphuru khe baini khata bondo khai kha se borok tei rwliya hinwi bo iko rai kok banglai jotono phuru phuru khe wngbaikha hinwi. Aphuru khe bai maliya token tubo ri rohor siri tei kaisani bagwi chwng no kaisani borok chwng sawi ri rohorkha ta chwng ang khe chwng ang pore khe para lai phaikha ta. Thangni Agartala thangni para lai phai iko tin thangnai Agartala ang kun phan twi phaiya haino nahari ani yang para o je ri tongmani abo se kanwi manai su. Tesa tong thangkhe Dipor thangnai gari se bahai jani tira mano maya. Tini bo ADC jora thangnai, yang ni theke gari to yang oro sindron tini jom buini tini to Agartala jora gari maya no. Hingke tini bazar din sini yang hingke abo no naigena auto reserve rok khai phano ma thangnai ta iko jora, ADC jora, ADC ni simi ayang khe to line gari mano hingke ayang simi khe line gari bai thang phis naikha. Popi, nahari ko, Popi tori thangkha, Popi. Naigena nono, nahari. Londi kotorma, londi kotorma, londi kotorma naithokmani Popi, naithokmani Popi, Popi. Tamo, thik khe tong de. Sia. Bahai kwtwi mang san tong, tong sari paidro bono. Tor su tor thangkha bo, naithok wngwi. Popi. Kore! Aya, kwsa khairkha. Nahari ko, rogwi. Tam rok mang rok sana. Kore! Hana! Chop! Tam document no kari rwbai kisa. O, ang ma thamu bai ni document. Thani bo pe, no bising phaio ka bo. Ajit! Miya mai twi sajak ya phaiwi, nari kwtwi ma paimani miya, aro bwskango. Nana ang kisu girkha. Okay. Charger suju tubujak ya, haino oro charger buduk cable mani ri tongmani. Pai ready ang ekdom. Pai ready wngjak tabuk khusi nai si. Dati wngkhuma se ulo khe gari maya rok tongnai si sini yang kunu borosa kwrwi gari ni. Nala mwkhang phursa suka ani kun phang kwrwi nogo. Ako cream karam tubujak ya hwnkhe ba. Ta hai mwkhang phursa jak khe ma tang hinai. Amani cream phunui yamani aram nang yang tongkha. Bini cream abo dry dry hai tam jano hansi mwkhang dry hinkhe ani. E phaidi bo. Paya khuda. Ri. Pai khe phaisiri. Oi allergy se hapsukya kho. Para phaikhe no tamo allergy ma. Ready? Phaisiri hwnkhe. Hao, khasi ram prasoga. Mai chaliya thangsinai. Thang ayang Vaseline naitongo hinwi. Juta kaina gwnang khe. Ang bo nai nai gana Vaseline tong. Mwkhang phursa soga. Maman khum bari tongmani khe thas thas khaiwi. Kotorma kotorma khaiwi. Phuru gan tong ari khum. Obo naithokjak kho ang. Kwchak kotor. Obo khe bariya kho. Marigold kormo kormo jat. Mami tang khai sidu. Ri rok ram tong. Twi bai tra punga. Yang o hwnkhe. Yang o khumno. Yang o aswk kwrwi. Ma tam nor bangkha. A wakrek. Nuba kre tor tong kha. Nobar mar, nobar. Thui tong thui, nobar ano. Ekan thui tong di ta. Hor na nai thui tong. Oro, oro bai khe hor sungwi tong khusa, aswk nobar o. Vaseline da? Khwchwi phuru rwphaidi. Vaseline. Khwchwi phuru rwphaidi. Pa, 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 pa. Khna bo norok phaidi, mai musung ya naising tong thangnai norok song bai phai. Hotel phone chai tong bai. Ha, hapar horore mai masa nai bole. Na, nwng khna sanjoro mai cha oi, horo mai cha tong khle. Naising tong thangnai ang ba. Mai mui song ya kai naising tong thangnai. Khna mami song phai ba gole. Hingke mamu song ya ta song naising tong ai ta. Ma phainai. Ei, borai kwlai khe, borai kwlai khe. Kakai. Borai ya. Bo ano khisigo. Bose, sitra mane. Ruji. Ruji khe ram suka, mai mui chari ano bono khe. Tam mai se asu Ruji nang. Chop. Busu pu pu. Tam to hai, Ruji, mangso bekra rok sak tung na ta. To, tata, Poppy, ta phai di an logi logi, kwtwi kwrwi, Ruji. Borai kwlai tongma khe, kumun kumun. Ko. Pun khe borai chamang no pung suka ta bok tin tin nung suka kwlai man na borai. Kumun kumun. O hanchi kwlai o. Iko borai. Phoran phoran tongo oro borai. Kanchi kanchi tlang thangana. Kiching kiching. Kormo korma sinun borai. Chop tamang kha pop mihi. Ai tongo. Aswng tlang thangnai. Kok kwbangma kwlaijak. O, bo tam sungsa haino. Ta phaidi logi logi. Thanglai sinai chwng. Tamo? Perfume pogwi thangkha. Iko ang lai borai chahai khe tinta. Sinro waisa pura amo borai tlang thangma se. Sajiya khu. Ang bai borai tlang ya tang. Sajiya borai rok sana, mukhe rok sana tam jana haino. Somoi kwrwi hai nya. Chana han tongma sang mani. Kotorma kotorma. Dengi chana han tongmani. Tongkho hai phano ano ragwi tlo borai. Gada mano mai abo si sinda tabuk. Mega no phirok phirok. Maya ka no phirok phirok di thangya tongmani haino. Khna khe mami bai mama song tamo thangai kho. Tongnai jer khen ta borok. Borok shopping tong. Borok shopping tongkho. Ako Kalbari gana bwla nogo. O maso no Kalbari sini nogo. Tei bisi din kwrwi kha. Tei koi din pore khe tisma phaibo para o. Boksa tuku khatiwi. Hai phano tabuk khe phai wngya kho ta kam tongkho Agartala o. Bagwi tongmaya kho. Porikha rok to paibi khe sini jotono. Porikha pai manang bathak khe ma tongya kho, swkang se porikha pai phano. Porikha pai khe si kom hai hinwi hai laisima tongkha hinkhe ba. Satung tungmani. Bazar din phan bazar din hinya sinyang rogo. Gar rok re. Chaya. Agi rok Agartala. Agartala gari manu ta agi khe direct manu na Agartala ni. Tabuk khe gari sarik jora. Sarik jora hain time to time gari choli tongo sagi hingka hingke. Wa, tam be khili khasa se. Aro mangsa jotono mane hingke. Khili kata. Ma phursa suka na Vaseline sim phuri ma payo. Mangkri. Kun kun kri kya. Tu bisa kya ta kun phano ang bo. Amtwi cream rok, cream rok dai twinyani loi kwrwi bag rok phano. Twi pha phaijaliya sa su tu bisa kya. Lipstick rok san twi jakya bole lipstick rok phan twiyo. Amtwi rok bo twi jakya loi kwrwi bag rok dawi. Tei charger sanse dajak miya charger dai tubna le hin tongkha se miya ang. Abo se thwi tahan twi nyan bono hin ka phai kba. Maliya ta. Thangana auto da man nai gana ko. Ode ode khe se ma thangnai oro ni simi tabuk ADC jora se ma thangnai. Ang ADC o khe gari man tongo line tabuk ta. Ha bui jotono borok kwbangma phaiman bagwi ta. Ha bagwi oro ni simi ADC jora thangnai. Twlangwi. Jesphano auto phan mankha hwnkhe reserve phan phai twlang thangnai. Khe aro ni thai khe line bai thangsinai ta. Bai biyango hapjak, ang khe shoes rok khulokna nango hwnwi, bar bar kana nango hwnwi goliya. Habiya ta bisingo yang phatar naisingwi tongo o jaga. Bo khe bisingo hapjak tabuk. Tam khaina siro kam tongo, bini beng kisa nai bayango habwi thangsiro hwnwi hwngo khe ba. Jako hapdi hwnwi hapjak ta. Hwnkhe ang hor naising tongo phataro. Sat saka tei yang bazar o nahawi. Yang bazar hojak. Yang tingke mat kaham kan hojak sini ayang ko mat. Saka o bwla bo. Achuk tong mat. Jompui bazar. Line line. Borok kom bazar din phan tini. Paikha. Mankha da sa. O tam cheng cheng kolokma bo. Yang manwi phari tong. Borok kwrwi tini bazar o. Iko, sin Jompui bazar obono. Amtwi kheno bazar wngo. Oro ni bora mar khan thago. Amtwi khe hai sorok gana gana bazar wngo ta sini yang. Thebong ganthi aro. Ih, aro khe nok sirok khali jang. Mogo rok swngnai gana bomtwi. 50 taka wngla diba? 50 taka wngdi. Awo malik kwrwi kha, ang malik tong ya, ai borok bai bank o thang malik. Pai phekya, 60 taka pho. Hai aro napsi rok phari tongo. He da? O, napsi mang chwng khujak bwla bai tini. Bayang napsi mang. Kama, kama. Nari napsi. Iko yang bo napsi mang. Napsi bazar choli jong oro. Tin de se bank o borok kom na. Iko, sok pai gasong. Yang rogo miya line hin tongma. Tin de se kom. Nari gari. Bangmani. Tini khe joma rwma jaga line bangnai ta. Borok bangma. Oh, ma, line bangmani aro. Oro mela naiye bosong manna. Bazar di nwnga tini na jiraiya. Sok bai song jiraiya o. Bazar guri thang ani guri tong. Auto nai gana. Nopsi. Borok bo lama gana gana se bazar khai na. Bisingo da bazar kotor tongo. O, o, i, ang phai khe lambai. To. Gana gana bo phalo. Ei, nekara dap nunga bo nunga. Iko magic kaisa. Okhlai sa hwn thangya jaga. Kasai thang paikha. Or gari naisinai tongo asugwi. Auto bai thangkani. Auto da phainai gana. Iko auto thanga po. Gari mankha auto. Thangwi tong. Bo sama hai mankha, waisa kotorma jora tong da. Kata magic bai thangya hani koi thangma jora. Hingke wa. Da ka thega thega hani kata. Hingke mano, he da. Auto mano. Ang dong. Dadi choi ang dong. Pura gari se jira nungo. Marung khala ha. Horo bang na dona. Accident ni. Iya. Om cross wngkha ta borok pura. He da. Lama o thubai lekha ta khwnwi no. Tam nari tongo. Chaka bai thangkha ayang ni. Nahari tola o chaka baijak. Dukhu mankha na mar khana. Hai da. Agartala sopai gese. Tabuk hwnkhe nogo thang tongo bwskang o. Bising bising tei dalai no borok. Ba, koita gari ma swlai kha. Koita gari swlai ma kwlai kha. Tu sopai ga naising ang nang ya gari rok. Phaikhe mano, phaikhe mano. Lori to. O, thalik market la. Aro negra da khulukma na. O, bisingni kuphur kuphur chana muchungo ang. Ang bo. Negra da ba. A norom norom na. Tei kisa ni bagwi gate o sokwi mano. Bo bo, bo ah jaga o khuk lama o. Ang khai gate o phano tongma sa. Aising gate bangma. Mua phaijak. Ta khulok di, ta khulok di. Bengkhang. Ha? Komi ho karon thanya rok bo ma thuna. Gari se koite ma swlai khe wansuk. Gari se koite ma swlai khe. Hai khe rijak swnai hai khe na. 1 ghonta lama o se gari bangmani. 1 ghonta lama o se gari bangmani. Ma thampui mela wng tong songkhe. Kisa kwrwi khe thampui mela. Light bo nosto wngjak se sini. Na? Kaisa ta. Nok to sana hingye le pata. Nok le pata se. Mo basa kan thangmani hingke. Bwskang lam ni masing tongo. Ama. Ama, kana sinoku. Bising dukhe klangso. Ang bo lokhe berajak ko. Ang bo lokhe bere matanchu. Sak khai rest khisni tao. Am hai bo. Omo nosto wng thangkha omo. Omo swlamna ringjak ta. Miya tiya phai kaisi do. Miya ringmani miya se nosto khe khe. Mai khe hana ang khe pura leta pata. Anti kising. Ah, sokpai ga tubo. Dati sokpai jak ang khe. Ghonta kaisa nang siblo. Ghonta ta kisa ta. Gari bo mankha le, o Jompui ni bo Jompui ko phaikhe phano mankha, Syndicate o phaikhe phano ADC ni mankha. Pura khe reserve wngkha ta, reserve phaima khe gaon pore aroni phai bo Jirainyani o Tonton ta tini mankha, Jirainyani theke bo ta tini mankha, gaon phaikhe bo kung kung discuss mano kha, nangliya. Oka thamung lagi na na? Thangpai gana. Iko bisna rok jotono thamuk rwbai khe tabuk hwnkha hwnkhe. Tei chwng phaitwi tei manwi pai twi haimani kisa chajaknai. Omo biscuit. Tamno thok tok wng tongkha biscuit hinwi twi haimani hwnkhe tei cake tinta. Yang khe o nahalo cake kwchwngma rwng thangkha cake ni. Kaham bai ya de obo kaham tongma sina. Sinjak bai kubui thangbai khe ta. Tam samo. Kubur bai khe ang le. Haikan chai mankha. Muri. Hingke omo hingke ang to hai. Chanchu boso jang ne waisa pura tan thang puri komo chana bosong hwnwi paimani. Bini favorite obo. Ang bo thokjago obo. Omo simi thokjago ang chana chun jat. O mosra tasra gana khe thokjaya, o mosra kwrwi bwla ang bo thokjago. Bahai sok cake ter thoksa. Naimai bai khe masina heng kwsa koroma thok thok heng tong muri hai kwsai tongkha. O mogodam rugwi rwnani, om pai khe hingke, chabai khe hingke. Mogodam rok akhoro rugbai khe hingke, ani kam se tongkho. Ri subnani se ma sugo ani kisa rest khaiwi. Ani ri subjangai tong. Ri subjangai mane ani nijini rita bini blouse subui tong tabuk hwnka hingke rawi. Ang am pore khe se ani blouse subnani, ani khe to tuition rajak ya ri sini se haino tongkho, waisa ri meter pai tong mane ya bo ta. Gabono ri subna aswknani ang. Kisa tongkha hingke. Mogodam rugwi mai mui to, mai mui to. Tongo, mai mui tongo, songwi rwbaikha. Hingke tabuk na cha nangwi pin khaiwi. Ri suna songwi tei kisa rest khai. Lenga hingke ba. O light kwrwi aram nangya tongkha ta haino andro kundra hai wngwi. Obo tamo o calendar tei light duita duita phano omo tamo power kom hai wngo tube nango. O wall color le yellow color hai bwla hwnkhe thwimru mru hai wng tongo ta aswk light wngya. Abono nok color white color no nango. Nok color white color light blue color rok hwnkhe bwjai kwchwng. Pink o bo kwchwng tongo. Test tongo malik ko swkang malik no phone khaima paiganai bono sajak bwla electrician no ringdi hinwi ta bo miya phaina hinwi kok tongmani se chwng miya nogo se kwrwi kha hinkhe ba bono tini ringsidi hinwi sanani. Tube thepwi kwlang hinwi oro ri sumaya mokol ni o bokhorok himo. Chanya gana kosong. Cha thepwi glass o waisina. Glass o mungsa nang lai. Phungo cha thokya para o. Gai dud bai nang bwla para hwnkha hwnkhe cha. Tei se tini dud maya phu. Dud sebwi maya hinwi hwno ta tini musuk ni hwnkhe ba miya ni dud kisa bai se hwnkhe dud bo nang khe ang dei cha thokliya tini phungo nangmani. Gai dud bai phano ang cha thokjaya ang powder dud bai cha thokdu nang naga namoni cha tabuk.